Sapaatip akunnera kingulleq tassa uge 22-mi pujortarnaveersaarfiuvoq, tassunga tunngatillugu pulaartoqassaagut aammalu utoqqasaat arsartartut angutit taakku Barcelonamiissimapput, taakku aamma pulaartoriumaarpagut. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tupa peqqissutsimut akornutaalluinnarpoq, puuani tamanna allaqqasarpoq, tamattalumi aamma tamanna ilisimaaraarput unnuk manna pulaartuma. Parsi, tassa illit pujortarunnaarnikuuvutit tamassa. Qujan. Taavalu Parnannguaq, illit pitsaaliuinermut siunnersortaavutit aamma illit tamassa. Parsi, ilinni aallarteriarluta, tassa illit ukiorpassuit pujortartuariarlutit pujortarunnaarnikuusimavutit, qangaana tamanna pinnikuusoq? 2010-mi pujortarunnaarpunga, 14 ukioqarlunga aalajangersimasumik pujortalernikuuvunga, ima nassuerutigalunga angajoqqaannik pitsinneqartalerlunga. Qullissani sulisartuaraagallarama. Taava 2010-mi inuuniluutigisarakku una ilaatigut pujortaraagama niaqorlullunga nuanniittumik. Taava unnukkut pujortarama 2020 eqqaamanngikkiga taava allattaavinni allannikuugaluarpara sivitsoriarmat puigorakku, kisianni 2010-miuvoq. Tassa ukiut tallimat massakkut pujortarnak. Suu. Inuuvutit taava. Suu. Parnannguaq, tassa kalaallit amerlasuut pujortartartuusut tamanna tusartuartarparput. Ikiliartorpaat massakkut eqqarsaatigalugu? Aappi, taamatut oqaatigisariaqarpoq, ikiliartulernikuupput inersimasut akornanni. Taavalu aamma apersortinnikut, apersortitussat aamma pujortarniartarnerat aamma ikilinikuupput. Kisiannili aamma nalunngilarput inersimasut pujortartarnerat annikilligaluartoq. Kisianni takussaasalernikuupput meeraanerujussuit pujortartalernikuupput, misileraasalernikuupput, allaat qulit inorlugit ukioqarsinnaallutik. Tassa taakku ajoraluartumik tusartarparput. Parsi, tassa illit pujortarunnaarnikuuvutit 2010-mi oqarnittut. Pujortarunnaarneq amerlasuunut aamma imaannaanngittarpoq. Qanoq iliornikuugavit? Taamanikkut tassa unnukkut pujortaratta nuliaralu innarniarlunga. Taava aasiit niaqorluummerlunga oqarpunga iserama: Tassa sapinngikkukku tassa pujortaqqissanngilanga. Taava kinguneri, soorunami kinguneri pikkunarnikorujussuupput ingasammik sanalullunga aallartikkaangama pissanganartorsiuleraangama pujortartarama. Taava qaangerniarnera aamma imaannaasimanngilaq, kisiannilu aamma inuttut soorlu malugalugu pitsanngoriartorlunga inuunerit tikkiartuaarlunga. Taakku kinguneri ajunngitsut uterfigeqqilaarumaarpagut, tassa ullormiit ullormut illit pujortarunnaarsimavutit. Suu, ullormiit ullormut pujortarunnaarpunga taamani. Kingorna immaqa marlussoriarlunga misilittaraluarpara asuli ilummoorsinnaajunnaarsimallunga. Tassa Parnannguaq, sapaatip akunnera kingulleq uge 22-uvoq. Tassunga atatillugu arlaannik pilersaaruteqarnikuuisi? Suu, sapaatip akunnera 22 tamaat assigiinngitsunit Sisimiormiunut malunnartitsinikuuvugut. Sukorsini tassa meeqqat inuusuttullu ornittagaanni paasititsiniaanikuuvugut tupa pillugu. Taavalu aamma tusarnaartartunut lokalradiokkut eqqartueqateqarnikuuvugut, imaattuminngaanniit, Peqqissaavimminngaanniit, Sukorsinillu uangalu eqqartuilluta. Taava sisamanngorneq tallimanngorneq pisiniarfinni paasititsiniaanerit ingerlannikuuagut Brugsenimi Pisiffimmilu. Agguaajutigaluta assigiinngitsunik imerfiit taavalu aamma matuersaaserfinnut ikkuffiit, nallukattat, ballonit, taavalu aamma quppersakkanik timimik atuinerulernissamut tunngasut. Tassani tamarmik nassuiaatissartaqarput sooq agguaanersugut. Tassa assigiinngitsutigut taanna sapaatip akunnera malunnartinnikuuarsi. Parsi, tassa inuit amerlasuut makku nikotintyggegummi, nikotinplasterit atorlugit pujortarunnaarniartarput. Illit taakku arlaat atornikuuvigit? Siornatigut misilinnikuugaluarpakka, kisianni iluaqutiginnginnakkit arlaatigut. Pujortarunnaarniarlunga siornatigut misilittarnikuugaluarakku Pujortarneruliinnarputit taakku. Pujortarneruliinnarpunga. Taava tassa taanna kingulleq aalajangernera, aalajangernerigakkit qamuuna soorlu taamatut asu tassa. Tassa eqqaavat niaqorluttarnikuullutit allatigummi malugisarnikuuviuk pujortartarallaravit? Timinnut immaqa arlaatigut ajoqutaasoq. Malunnarpoq aamma pujortartarallarama soorlu nuffasikulasuuvunga malunnartumik. Kisianni pujortarunnaarnerma kingorna akuttusoorujoqaanga kingullermi uninngallunga eqqaamanngilara. Aamma iluaqutigeqaara pujoralalerisuugama uanga soorlu taanna suliffinni. Pujortarunnaarnerpimmi allatigut iluaqutissartai maluginikuuigit aamma? Aningaasat tungaatigut aamma malunnaqaat. Soo, taanna qanoq oqassuunga. Malunnarpoq. Aningaasat tungaatigut malunnartorujussuuvoq. Paarnannguaq tassa Parsip eqqaavaa pujortarunnaarami, napparsimannginnerulerluni aamma aningaasat tungaatigut aamma malugeqalugu. Allatigummi aamma pujortarunnaarneq sutigut iluaqutissartaqarpa? Iluaqutissartanik ulikkaarpoq. Tassami pujortartaraanni sunniutipiluit amerlammata. Ilaatigut pujortartartut isikkuminni aalajangeeqataasartorujussuuvoq. Tassa ilaatigut immaqa malugerpiarneq ajorpaat qanoq kiinnamut sunniuteqartartigisoq ilaatigut kingutai aamma kajornerulersarput, amia aamma qalipaataa allanngornerulertarpoq, qasoqqarpasinnerulertarpoq, taavalu aamma assigiinngitsunik nappaateerarpassuarnik qaninnerulersarsinnaalluni, taamaalilluni aamma eqqaareerpaa aningaasat tungaatigut. Tassa kaasunatsinni akisoorujussuupput. Suu, tassa eqqartorneqarsinnaapput aamma arlaqarput. Tassa ilissi pitsaalluinnarmik siunnersortitut sapaatip akunnera assigiinngitsutigut malunnartinnikuuarsi. Peqatigiiffiit allat aamma peqataanikuupput nalunngilara. Qanoq taakku iliuuseqarnikuuppat? Suu. Ukua Neriuffik peqatigiiffik taakkua ingerlaartitsinnikuupput arfininngornermi innuttaasunut aqqusinikkut ingerlaartitsipput qulequtaralugu ukioq tamaat peqqissuusa. Taava aamma taqqissuuserisut sapaammi ilaqutariit meerartallit sammisassaqartinnikuuaat. Ima ilaatigut meeqqanut annikitsunnguamik pinatassaqartitsillutik. Aap, tassa assigiinngitsut tassani peqataasimapput. Parsi, tassa illit pujortartanngitsut ikiliartorneranut aamma illit ilaalluarputit. Qanoq siunnersuutissaqarpit inuit pujortarunnaarusutut eqqarsaatigalugit? Imminut malugisimagunik ilaa soorlu imminut oqaatigivunga malugisimagakku peqqinnarunnaariartortut aamma utoqqaliarsaaleriarama. Pujortarunnaarusukkuni tassa aalajangeriarsinnaaneq taanna imminut. Ima aallaqqaammut soorunami pikkunarpoq, pikkunarnikooqqaaq, ingasammi soorlu tamakkua sapaatip angisuut takkutileraangata soorlu pujortaattarpugut tamakku soorlu. Ulapinnermiluunniit stressernermi immaqa taamatut. Uanga peqqissimissutiginngilara ukiuni taama amerlatigisunngulersuni massakkut pujortarunnaarama imaattoq. Ima qanoq oqassuunga. Peqqissiminanngilaq, soorunami aallaqqaammut ilungersornarpoq. Uanga immaqa qangali aamma soorlu arlaanni imigassamik ussisarallarama pujortarsimagaangama taamannanik ilaa soorlu tamakku eqqarsaatigalugu taava ilaanni kingunerisarpaagullu taamanna pujortannginneq. Taamaammat immaqa isumaqarpunga uannut oqittoq allanut naleqqiullugu. Kisianni siunnersuutigissuara peqqissiminanngilaq pujortarunnaarneq. Aappi. Tassa inuppassuit aamma ileqquliuttarpaat kaffisoreeraagamik, kaffisuutigalutik pujortarlutik imaluunniit eksamenileraangamik, pissangaleraangamik pujortarneq. Taakku qanoq siunnersorusussinnaavigit? Imaattoq siunnersorsinnaavakka tassa uanga siullermik taakkutulli inuunikuuvunga. Soorlu arlaannik pissangaammerlunga pujortalaariarlunga ilaa taamatut arpasukaaginnaq. Taava massakkut eqqarsaatit iluaqutaanngilaq. Tassa aamma qaangigassaasimavoq immaqa uanga isumaqarpunga nammineq inuttut aalajangernera taanna tunngavigalugu taamatut massakkut ingerlallugu. Tassa aalajangernissaq taanna tassa massakkut unissaanga taanna aamma pingaaruteqarpoq. Soorlu uanga imminut nersualaarusussinnaavunga oqarama ila nuliannut. Sapinngikkukku. Tassa taanna oqaaseq sapinngikkukku taamatut oqarama. Sapinngikkukku tassa naggataamik pujortarpugut uku asikaartinnera piniakkat. Aa, tassa torrak maligassiuilluartorujussuuparsi. Parnannguaq, illit qanormi uku pujortartartut pujortarunnaarusutut arlaannik siunnersorsinnaavigit? Qanoq iliussappat? Imaattoq. Tassa pujortarunnaassagaanni pingaaruteqarpoq. Nammineerluni ilumut paasisariaqarlugu, ilumut pujortarunnaarniarpunga. Nangaassuteqarama soorunalimi nangaanera taanna annerujuaannassooq. Pissutigalugu pinngitsuisinnaajunnaarneq taanna annerulertuaannarami, periarfissat qanoq ilillunga pujortassuunga, suguma pujortagulissuunga tamakkua. Taava kisianni pujortassaarniaraanni pingaaruteqarnerpaajuvoq ilumut nammineq aalajangersimanissaq pujortassaarniarpunga. Taava tassani nammineq nukissaqarnerussooq pujortassaarniarluni. Taavalu aamma pujortassaarniaraanni pingaaruteqarpoq tassami ukua eqqarsaatigalugit, vanit, qanoq tassa ileqquliussat taakku. Suu. Aa. Ileqqutoqqat. Taakkua illikartinniaraanni taava arlaannik taarsiunneqartariaqarami tassa sammisaqarnikkut arlaannut assersuutigalugu immaqa ilai pujortagulerunik arlaat mobilertik ikiortigisinnaavaat, soorlu massakkut taanna neqeroorutaalereernikuusoq inittartakkakkut peqqik.gl-imi iserluni takuneqarsinnaavoq. Tassani SMS-ik akeqanngitsumik neqeroorutaammat pujortarunnaarnissamik tapersersorneqarnissaq aallaavigalugu. Aa, tassa Parsip eqqaavaa pujortarunnaarami ullut siulliit immaqa sapaatip akunneri siulliit pikkunalaarsimasut taanna aamma takornartaagunanngilaq. Taanna qanoq tassa nalinginnaaginnarpa? Suu, tassa nalinginnaasuuvoq pikkunarsinnaanera, pujortassaarniarneq. Pissutigalugu taanna eqqaareerngara, pujortartuusimagaanni, tassa ileqqorisimagaanni sivisuumik. Taava katanniarnissaa taanna ilungersunarsinnaasarpoq. Taava kisianni aamma eqqarsaatigisariaqarpara nammineq timini. Peqqinnerulerusukkuni taava ataqatigiittariaqarami ila qarasaq misigissutit timerlu. Taava taamaalilluni oqinnerusumik pujortassaartoqarsinnaavoq. Taavalu aamma soorunalimi pingaarnerpaavoq eqqaassallugu kingusinaartoqanngisaannarmat. Qanorluunniit immaqa ukiut 20 pujortarsimatigigaluaraanni, asoornissaa taanna innersuukkusunnarpoq tassani kingusinaartoqanngisaannarnera pingaaruteqarmat eqqaanissaa. Aa. Ilaatigut aamma pinaveersaarneqassagamik, sunniutipilui assigiinngitsut soorlu eqqaareekkagut aamma toqqutigineqartarpoq. Taamaammat pingaaruteqarpoq taanna ilisimanissaa. Aa, tassa eqqaappat meeqqat ukiukilliartuinnartut pujortartarlutik taamatut misilioraasut taava pinaveersaartitsineq aamma tassaniilluarsinnaavoq. Suli pujortartalinngitsut pujortartarnerup ulorianaqutai taakkua siammartissallugit. Tassa piffissaq punaasiit ingerlapallakkami nalunngilara annertunerusumik eqqartorluarsinnaagaluarpoq, kisianni naggataatungaatsigut periarfississavassi arlaannik eqqaasassaarpisi, Parsi? Pujortarunnaarneq peqqissiminanngitsorujuuvoq. Uanga inuttut nammineq eqqarsaatigissaguma ilimagisimanngikkaluarpara pujortarunnaarnissaq. Kisianni peqqissiminanngilaq. Sunaaffa sapernagu. Sunaaffa sapernagu. Taava inuulluarnarnerulluni aamma qummukajakka qasunannginninngorluni. Suna tamarmi sunniuteqqavoq. Massakkut ukiut immaqa pingasut missaata tungaanut ingerlanikuuvoq sapaatini angisuuni tassanngaanniit takkuttarluni pujortagunneq. Taava ilaquttanut oqaluttuaralugu taanna. Taamaalillugu nassuerutigisaqattaarlugu massakkut 15-imi eqqaanerluunniit ajorpara soorlu taama pujortagunnarnerluunniit ajorpara. Aatsaat qaangiullualerpoq. Ukiorpaaluit qaangiutereeraluartut. Suli takkuttarpoq ukiut siulleq. Tassa taama sakkortutigaaq. Tassa taama sakkortutigaaq. Ingasammik soorlu sapaatip angisuut takkutileraangata. Taakku ataqatigiimminnik takkuttarput suli. Imigassartupaluk. Kisianni ukioq manna aatsaat taama eqqissisimatigivugut. Pikkunarnikooqaaq uannut. Aappi torrak. Kisianni Parnannguaq. Peqqissiminanngilaq. Arlaannik tapersiutissavarpit? Suu, una eqqaarusuppara, meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnik imminut tatiginerat aallaavigalugu annertuneruppat taava naaggaarsinnaanerat taanna ungasinnerussooq ussernartunut misilioraaniarunik. Taava una sananikuuarput meeqqat inuusuttuaqqallu pujortarneq ajortut imaattut timersortartut tassa maligassiuisutut isikkoqarlutik una saqqummertipparput Sisimiuni. Pingaaruteqarmat ukua eqqartortuaannarsimasagut ukiorpassuit sunniutipilui ila pujortartartut ajornartorsiutigut. Taava kisianni imatut nipeqartikkusunnalernikuuvoq ullumikkut ila maligassiuisinnaasunik saqqummersitsineq. Taavalu aamma qanoq ukua angajoqqaat meeqqatik tapersersornerusinnaagaat pinaveersaartinniarunikkit assigiinngitsut ussernartuusinnaasut imigassamik misiliiniarnerit immaqaluunniit pujortarniakujunnerit imaakkami naaggaarsinnaanngikkunik taava misiliinissaat ussiinissaat qaninneerarsuussagami. Taamaalillunilu misiliisalereersimagunik ineriartornerminni alliartornerminni atornerluisunngornissaat qaninnerulersinnaalluni allaat. Tassa paasinakutsoorpoq. Qujanaq tamassami pulaalaarsinnaagassi. Qujan. Angutit utoqqasaat arsartartut Barcelonameeqqammerput Zoomita misigisimavaat, taanna pulaartumma oqaluttuarilluassavaat. Hans Peter Nukalu tamassa. Qujan. Qujan. Tassa ilissi SAK-minngaanniit Barcelonameeqqammerpusi nammineq piumassusersi atorlugu katersinikuullusi. Soormitaava una Barcelona, Hans Peter? Tassa taanna siornali isumassarsiarineqarsimavoq Berliniminngaanniilli utermata, uanga siorna Berlinimut ilaannginnama siorna seqqora ajorami. Taava taanna siunnerfigineqarsimavoq Barcelona, taava taanna siunertaralugu ukiut tamaaviat katersuiniartarsimavugut kilisaasinik usingiaasarluta taavalu assigiinngitsut hallimi koncertit allallu tamakkua pisoqassagaangat uani katersuiniarluta. Tassa Nuka siornatigut maani pulaarnikuuvusi Tysklandimiinnersi taanna eqqartorlugu taavalu Barcelonamukarnissarsi aamma pilersaarutigalugu. Massakkut utersimalerpusi, qanoq misigisaqarpisi Barcelonami? Ila puinaaqaaq, anuannisaqaagut, siornarnik allaanerulaartutut oqaatigineqarsinnaagaluarpoq. Ukioq manna meerartaqaratta, meeqqat aporfiginngikkaluarlugit ataatsimoornitsinnut malunnarnerulaarpoq. Siorna ataatsimoornerujussuugatta aniissagutta ataatsikkut massakkut immikkuutitaalaaraluarluta kisianni misigisaq nuannersorujussuuvoq. Qassiullusi una angalasusi? Inuit arsartut 16-it taava ilaasa nuliat meeqqat ilaquttat taavalu saniatigut allat feriartunik ilaqaratta inuit 33 katilluta. Tassa amerlasuullusi. Suu, angalasimavusi. Angalagutta. Suu. Nuannersorujussuuvoq angalanerput. Aappi. Taakku aamma feriaannartulluunniit hoteleqatigigatsigit aamma soorunami hotelimi naapittarpugut nerisarfinnilu. Nerriveqatigigaakujulluta nerrittarpugut nuannersorujussuuvoq. Tassa nalunngilara FC Barcelona unamminerani aamma isiginnaarnikuususi illillu FC Barcelonamik illersuisuuvutit. Misigisat taanna qanoq ippa? Tassa isiginnaariaratta arfininngormat FC Barcelona Deportivo La Coruña unammimmat. Arfininngornermi hotelitsinnut bussi aavaatigut taava arsareerniariaratta piareersarluta Barcelonamut aallarpugut bussinik. Barcelona tungaanut 80 kilometeriugami. Tassa ingerlaarpugut, taava apuukkatta sivisungaatsiartumik tassunga arsaattarfissuarmut bussi qimanneraninngaanniit iserniarsarigatta sivisuumik taavalu bilitsissagut isiginnaartarfissuup tunuata tungaasaani isertarfimmut qassiunerput immaqa 18-i. 19-i. 19-i. Taassuma tungaanut ingerlavugut. Taavalu taakkunngarnerinnatsinni takusarparpassuarnik ulikkaarpugut Barcelona pisiniarfippassuit, hallit, inuppassuit, tamaasa saneqquallugit ingerlagatta. Ukua tujuulugut kalaallit nunartaqaramik, kalaallit arpalaartuanik. Tupigerrattorujussuuaat taavalu apersorluta ilaa suminngaanneernersugut. Taava iseratta arfineq-marluk qeqqaliivissut aallartiliivissut, bilitsissagut takkuteriarmatigit, iseratta. Taava susumaajuku La Ligami finalertut. Suu, tassa Barcelona unamminera kingulleq La Ligami finale. Upernaap tungaanut, aasap tungaanut. Suu, suu. Tassani finaleramik taavalu tassani ila asoruni pokalersuaq tigusussaallugu. Taava tassani unamminerminni uagut måli tunuaniikkatta ungasippallaarnagit taava målernerit tamaviisa taakku marluk ungasippiarnagit, isigigatsigit tamaasa Messikkut, Neymarikkut, Xavikkut, qanittunnguullugit isigigatsigit. Misigisat tupinnaqaat tussunngunaannarpoq. Isiginnaaqatigullu tamatta aatsaannarluta isigeqqaarparput. Tupiusungaarput. Aap, tassa misigisat immikkuullarittorujussuusimassaaq. Suu, suu, suu. Ingasammi Barcelona illersugaralugulu. Suu, suu, suu. Ingammik taanna Xavip aamma naggataarnera. Xaveertoramik sivisoorujorujussuarmik taavalu Xavi ila oqalugiarluni. Misigisaq tupinnaqaaq. Nuka tassa inuppassuit taakaniissimassapput, qassinuku missaat isiginnaartut, eqqaamavisigit? Immaqa 93, 98.000. Suu. Tassa kalaallit innuttaasut marloriaatingajassuit ilagisimavasi. Tupinnaqaaq. Ilaanni arsaattut uummi qutsinnerpaat nalaaniikkatta ammut isigalugu arsaattarfiat allaanngippat natersuaq. Arsaattut ilaanni alarlugit tupinnangaarmat isiginnaartut, arsaattarfissuit isiginnaarusaalerutsigu nuanneq, tassami taava eqqarsarpugut, tassami naggataava oqallisigigatsigu oqarpugut, kakkaak arsaannera sivikik. Uffalu 2,45 minutsiusoq. Taava assorsuaq erinarsoqattaalillaraangata oqaasiilu paasissaanagit, nuannersorujussuupput. Kingappoq Xavi naggataami oqaaseqarmat killitsisimanalaarpoq, isigalugu qanorlu immaqa oqaaseqatigalugu paasisinnaagaanni. Aap. Tassa Nuka nalunngilara illit Liverpoolinik illersuisartuusutit. Ja. Misigisat immikkuullarinngaarmat kiisa Barcelonami illersuisalerpit? Tassa Spaniami Barcelona illersortarpara tuluit nunaanni Liverpooli, Kalaallit Nunaanni SAK. Aap. Tassa. Maanna naggataata tungaatigut Hans Peter aperilaarussi, tassa Barcelonameeqqammerpusi, tullissaa aamma pilersaarusiulereerpisiuk? Tassa eqqaallattaarneqalereeraluarpoq immaqagooq Amsterdamimi. Kisianni suli aatsaat tikeqqammeriaratta suli imatorujussuaq eqqartorneqanngilaq aallaqqinnissaaq. Ila angalanerput massakkut nuannernermik. Taavalu ila immaqa aatsaat taama misigisaqartigisoqapajaarluni, aamma tasanna nalunnguartarfissuugami ila hoteleqarfitta eqqaa ukununnga ilagisatsinnut allanullu meeqqanut nuannersorujussuugami. Allatut oqaatigalugu aamma holditut sukasaatitut aamma. Holditut ataatsimoornitsinnut aamma sukasaataasorujussuartut oqaatsit taava siunnersorusuppakka inuusuttut, inuusunnerusut taavalu allat immaqa klubbit. Suliniuteqarunik immaqa tamakkua immaqa angusalersinnaagaluarpaat taamaallaat taanna suleqatigiinneq kisimi naammattorsuarnik pissarsiassanik peqarpoq nunani allani. Maani ila inuiaqatigiit ikittunnguugatta imaaliallaannarluta taama pisinnaannginnami tappava suna tamarmi ammavoq. Aap, tassa piumassuseqaraanni sunarsuaq anguneqarsinnaavoq. Tupinnaqaaq. Aamma pissarsiaqarnaqaaq. Aap, Nuka, tapersiutissavarput tassa. Tassa eqqaallatsiarneqarnikuugaluarpoq Hollandi, taava apeqqutaaginnarpoq piumassuseraasut taanna qanoq annertutigisumik ingerlanneqassanersoq. Taava Danmarkimiilluta aamma Ilulissarmiut innukappiarartaa I-69-ermiut naapikkatsigit aqutsisuisa imaluunniit sungiusaasuisa ilaat utoqqasaajussimallugit tassa oqallatsiarput, aappaagu Hollandimut ilaassaagut. Taava soorlu allanut klubbinut soorlu sunniukkiartulersimagunarpoq. Aappi. Tupinnaqaaq malinnaaffigineqarnerput annertoorujussuuvoq, nuannarineqarpugut assut. Aap. Torrak, tassa pissanganaq tullissaaneq qanoq tusarumaarnersugut, qanoq pilersaaruteqarumaarnersusi. Qujanaq tamassi pulaalaarsinnaagavit. Qujanaq. Qujanarsuaq. Taakkuuppullu unnuk manna tamassami aallakaatissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.